Brava, giovane, brava, giovane. Bravo, Fred. Vabbè, vabbè, dai. Tra incertezze, dubi e perplessità, andà fora anche inverno, eh. Dai, Santa Telia. Vai ben in mezo, Dio negro. Era Santa Telia, chi era? Tira fora che cartin! Ma era Santa Telia in mezo, sa, no xe che Caravaggio. Santa Tecia lì, Santa Tecia lì, Santa Tecia, Santa Tecia lì. Ne fa uno, ne fa uno. Buona giornata. Sì, sì, 8. Sì, 8. Sì, 8, già me vedi. Forte che era adesso. Eh? Quanto è forte il mio. Sì, ma dai. Dai, giochi, no, dai, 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 giochi. Vai, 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 vai. Bravo, bravo, ha scelto il momento. Tua, Giulio. Ah, mamma, che noioso! Bravo, bravo. Praticamente era di tre gruppi, però. Dai, che mi pesava troppo. Ancora 2 minuti, 1 minuto ancora.